Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Allah Teala'ya hamdü senadan soñ Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ala ashab-ı kiramlarına selamdan soñ Allah'ın rahmeti, bereketi üzerimizde olsun. Sayğılı musulmanlar! İslâm dini talimatında, talimatına köre, Allahnıñ birligi ve Peyğamber aleyhisselâm onıñ elçisi ekenligine, olğanına iman etken, İslâm dinine itiqat yapqan er qaysı kişi, er insan mümin sayıla. Yani arapçada mümin, inandı, inanıcı. İç kimsege insannıñ imanını ölçemek, onıñ musulman ya da kâfirligini belgilemek aqqı berilmegen. Çünki iman qalpte olur. Qalp ise faqat Allahnıñ zikrindedir. Şeytana insannıñ içine kireyim, qanına kireyim degen izin beredi, qalbine kireyim degen izin yoq, dedi Allah. Allah Teala Quran-ı Kerimde, Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim, Ve'tesimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku vezkuru ni'metallahi aleykum iz kuntum a'da'a fe'ellefe beyne kulubikum feasbahtum bi ni'metihi ihvana ve kuntum ala şefa hufretin minen nar feentaqazkum minha kezalike yubeyyinullahu lekum ayatihi leallekum tehtedun. Sadaqallahu azim. Ali İmran suresiniñ birinci üçünci ayeti. Yani, hep birlikte Allahnıñ ipine, yani İslâmğa sım-sıqı yapışmaq. Parçalanmamaq. Allahnıñ sizge olğan nimetini hatırlañ. Hatırıñızdamı, siz bir-biriñizge duşman kişiler ediñiz. De, O göñülleriñizni birleştirgen edi, yani Alla, ve Onıñ nimeti sayesinde qardaş kimseler olğan kibi ediñiz. Kene siz o ateş çuqurınıñ tam kenarında qalğan vaqıtta, böyle yar ucuna kelgen vaqıtta, O yerden sizni O qurtarğan, Allah, yani İslâm sayesinde. İşte, Allah sizge ayetlerini böyle añlata ki, doğru yolunı tapa bilirsiñiz. Ali İmran suresi, birinci üçünci ayet. Bu ayet-i kerimede, bu ayet-i kerime memleketimiz musulmanlarınıñ türlü bozuq aqımlar, Fitneciler, ihtilâf tesirinden saqlanğan olmaları içün olarnı tenbiyley. Yani bu şeylerden, ihtilâflardan, fitnecilerden uzaq olmamıznı añlata bu ayet. Çünki, çünki özara ihtilâflar insanlarnıñ tefriqa olması, tefriqada olması, İslâm tarihindeki halifelik, cihad, hicret kibi añlayışlarnı bozıp añlatmaq, İslâm dini ve musulmanlarnı yaman etip köstermege arttırğan faqat ve faqat qara yürekli küçlerniñ menfaatını, menfaatlarını olğanını epimiz yahşı bilmemiz kerek ve iç unutmamamız kerek. Yani bular ve başqaları İslâmdan azaçıq haberi olğan er qaysı insan kâfir sözüni aytmaqtan kendisini çetke çeke. Çoq saqt olmaq kerek bu sözde. Çünki bir memlekette yaşağan kişilerni toptan kâfirge çıqarmaq, em de bütün memleketlerni küfür diyarı demek caillik olur. Böyle sözlerni faqat yolnı şaşmalağan, ilimsiz, cail adam aytmasın. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kim er kezni yaman dese, özü yaman. Çünki İslâm dini tertibatında bir insannı kâfir demege aşıqmamaq, ona yapqan işi yalnış ekenini güzelce añlatması lâzim. Kim Allahtan başqa ilâh yoq ve Muhammed aleyhissalâtu vesselâm onıñ Resülü ekenini qalpnen tasdıqlağan alda şaatlıq berse, o musulmandır. Onı, oña bütün musulmanlarğa yapılğan muamele kibi yapılmaz. Yani, Eşhedü en lâ ilâhe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dediyse, musulman. Bugün Yaqın Şarqta peyda olğan din bozucı fitneciler, musulmanlarğa kâfir dep, dindaşlarına qarşı uruş ilân etmege alıp barmaqta. Tap bu qadar barğan. Olar öz cemaatlarından çetlengen, hicret etmegen fitneciler, kâfir degen kişini kâfir saymağan adamlarnı küfür, yani olar kâfir degen kişilerni kâfir saymağan adamlarnı küfür dep aytalar. Aslında, İslâm talimatına köre, insan şirkten başqa her ne türlü işlegen günahı, ta o günahı elâl dep esaplamaz ise, kâfir olur. Yani haramnı haram bile, elâlnı elâl bile. Ya yapqan günahı eger haram bir iş olsa da, elâl demese, o dinden çıqtı. Amma günahkâr olur. Şunıñ kibi, kelime-i şeadetni aytıp, özüniñ musulmanlığını bildirgen kişiniñ canına, malına zarar etmek lâzim degil. Zahirinde musulman olıp körünip, İslâm amellerini yapqanlarına yahşı muamele yap. Zahir degeni, yani zahir ve batın degen arapçada zahiri tışqı körünüşi, batını içki körünüşi. Biz batınını, demin aytıp keçtim, içine kirip olamaymız, amma tışına bizge, bizge ne? Şeadet, Lâ ilâhe illallah dedim, biz onı bilemiz. Onıñ içün o dedi ki, ona biz musulman muamelesi yapamız. İnsanların içindeki sırları Allahnıñ özüne avale. Lâ ilâhe illâllahnı aytıp, musulman olğan adamnı yapqan günahı sebebinden kâfirge çıqarmaymız. Aqqımız da yoq. O kâfir degil, asiydir, yani günahkâr. Kelime-i tevhidni aytıp turğan adamnı ameli içün dinden çıqarılmay. İttiqatı bozulmasa. İslâmdan çıqqan sayılır. Yani endi itiqatı bozsa, o vaqıt başqa mesele. 2005-nci, beş, 2005-nci yıl altıncı iyülde qabul etilgen İslâm aqiqatı ve onıñ zemaneviy cemiyette turğan yeri aqqındaki Amman deklaratsiyasında böyle denile, Ehl-i sünnet vel-cemaat dört mezhebi, Hanefi, Maliki, Şafi, Hanbeli mezheplerine tabi olğan er bir şahs musulmandır. Onı kâfir demek, canına qast etmek, şan ve mal-mülküne tecavuz etmek mümkün degil, degen bu deklaratsiyada bilemiz. Yuqarıda ketirilgen fikirler esasında aytmaq mümkün ki, iç kimsege başqa bir kişini kâfirlikte ayıplamaq uquqı berilmey. Çünki insan qalbinden keçeyatqan is-duyğularnı Yaratqandan başqa iç kimse bilmey, içinde neler kete, neler ketmey. Sayğılı namaz ehli! Ayrı yurt bozucı ve iman bozucılarnıñ fikirlerini Yaqın Şarqta peyda olğan fitneciler cemaatı şimdi bütün islâm memleketlerindeki amel etilgen şer'iy ahkâmlarnı şeytannıñ ükümdarlarıdır dep dava etmekte. Atta olarnıñ bozuq itiqatlarına köre bugünki künde Mekke-i Mükerremede Darül-İslâm degil, belki Darül-Harp emiş. Olar faqat yalnız özleri turğan yer Darül-İman ve Darül-Hicret eken. Mınafıq tarzda küfür ve murtadlıq diyarı dep nisbet eteler. Mezhebimizniñ itibarlı sayılğan Reddül Muhtar kitabı eserinde böyle yazılğan. O, biraz ziyadece oquğan insanlar. Belki umumiy cemaat bilmeydir, amma Reddül-Muhtar degen bir kitap bar. O kitapta bizim mezebimizniñ bütün ükümleri orada yazılı. Onda baqıñ ne yaza Reddül-Muhtarda. İslâm diyarı faqat yalnız aşağıdaki üç şart cem olğan da küfür diyarı sayıla. Bulardan birincisi, şirk ehliniñ ükümleri yürütilgeninen, yani müşriklerniñ ükümi aşkâr yürütılıp, musulmanlarıñ iç bir ükümi yürütilmedinden soñ küfür memleketi olur. Barmı öyle şey? Bugünde öyle müşrikler, öyle bir şeyler yoq. Nasıl da olsa, ehli kitapta. İslâm diyarı küfür memleketine qoşulıp birleşse. Üçünci, memlekette iç bir havfsız musulman qalmasa. Yani bütün musulmanlar ne namaz qılmağa imkânı bar, ne bir şey, bütün havf astında. Yani bu üç şey, şirk ehli üküm sürülse, İslâm diyarı küfür memleketine qoşulsa ve memlekette iç bir havfsız musulman qalmasa, üçüsi bir yerde olsa, bu mezkür üç şartnıñ episi bir memlekette bulunsa, o yer küfür diyarına çevrilir. Bu Reddül Muhtarnıñ añlatması. İslâm yurtu olıp, eger olardan biri ya da ekisi bulunıp qalğanı olmasa, İslâm, eger, İslâm yurtu olıp qalır. İslâm ükümleri degende ne ola? Cuma namazı, bayram namazları eda etmek, müfti saylamaq, onı, oña uymaq, hac seferine şeriat, şeriat yaratmaq kibiler de tüşüne. Yani, eger bu memlekette namaz qılmaq, oraza qılmaq, müfti saylamaq, acılıq varmaq, bu şeyler olur ise, bular da şeriat ükümleri icra etileyik. Tekfirci bozğuncılar insanlar arasına fitne qozğamaq, bölünmekni ortağa çıqarmaq, em şu sebepni özleriniñ ğarezli maqsatlarına erişmek içün türlü çeşit üslüp ve vastalarnen faydalanmaqta. Şulardan biri malüm bir devletniñ küfür diyarı dep, o yerden hicret etmek lâzim, kitmek lâzim, şunıñ kibi de böyle küfür diyarlarına qarşı cenk etmek kerek degen ğayede. Bizim tarihimizden keçti bu şey. Yekaterina burayı alğan soñ bu küfür devleti Bundan hicret etmek dek sizni Türkiyede bekleyler dep propaganda yaptı, ne qadar insanlar o yana köçip kittiler, Qırım boş qaldı. O, bu, bu başımızdan keçti bizim. Umumen alğanda, Darül-İslâm ve Darül-Küfür kibi añlayışnıñ luğaviy ve ihtilâhiy manaları em de ulâmalarnıñ bu meseledeki fikirlerini ögrenmek de müim emiyetli. Yani luğaviy, yani böyle söz manası ve istilâhiy manası, yani şimdiki söznen aytqanda, termin olaraq, İslâm termini. Darül-İslâm, diniy ıstılah olıp, luğatta İslâm diyarı degen mananı añlata. Istilahatta ise İslâm erkânlarını amelde olğan topraq nisbeten qullanıla. Yani hac, namaz, oraza, bu şeyler yapılğan topraq manasını añlata. Bu İslâm erkânları etilgen bu, yani Darül-İslâm. Darül-Harp ya Darül-Küfür tüşünceleri keçken vaqıtta cenk diyarı, küfür diyarı manaları berilip, yuqarıda aytılğan alğa zıt olğan, yani İslâm erkânlarınıñ becermege umumen yol berilmegen topraqqa nisbeten. Merametsiz taqımlar ise bu kibi tüşüncelerden öz qıyış-qınğır işlerinde faydalanıp, musulmanı emin-erkin ibadet yapqan, zemaneviy adetlerin, adaletli qanunlar esasında yaşayatqan memleketlerniñ küfür diyarı, dep aytalar ve olarğa qarşı cenk etmege buyuralar. Zamanımız alimlerinden Abülqadir Ayva Avda Darül-İslâm. İslâm erkânları amelde olğan ya da onda yaşağan musulmanlar İslâm erkânlarını becermelerine manilik olmağan topraqtır. İmam Alâuddin Hasani özüniñ meşhur fıqıh kitabında Bedâi'l Saniyede küfür diyarında namaz qılmaq, oraza tutmaq kibi İslâm ahkâmlarına amel qılınğanınen o İslâm diyarına aylana dep yaza. Künümizde Mağripten ta Meşriqke qadar yerleşken devletlerde şeriat ükümleri qullanılmasa da, qullanmasına da episi Darül-İslâm ükümündedir. Niçün? Çünki o yerlerde yaşağan musulmanlar eminlikte ayat keçireler ve olarnıñ dinde iç birli havf yoq. Sayğılı cemaat, tekfir sözü arapça olıp, kâfirge çıqarmaq, bir insannı tekfir yapmaq, yani manasını añlata. Bir insannı kâfir demek, ona kâfirge üküm etmek, musulmanlarnıñ birligini bozucı fitneciler tüşünilgeni kibi qolay iş degil. Aksine, tekmil bilmezden bir musulmannı kâfir demesi, şöyle degen adamnıñ özüne pek büyük bir tehlikege qoya. Peyğamberimiz Muhammed aleyhissalâtu vesselâm böyle degen, Eger bir kişi öz arqadaşına, Ey, kâfir! dese, ekisinden biri öyle, yani kâfir. İmam Buharide keçe bu. İbn Nucaym ayta ki, eger bu meselede kâfir demek içün 99 delil olsa da, kâfir demek içün o 99-nı taşlap, bir delili olsa, o bir delili almaq kerek. Yani gene kâfir demek. Amma dinde aşırı ketkenler, Ziyade arttırğanlar bu meseleni tam aksine yapıp, ne dep aytalar, Mümin demek içün 99 delil olsa da, kâfir demege bir delil olsa, onı kâfir demek. Baqıñ, ne qadar çeviriler, ya tam aksine. Bu işte, bu ise bütün islâmiy mezhepler ve ulâmalarnıñ tutqan yoluna zıttır, terstir. Azreti Ayşe anamız radiyallahu anh ehli qıblanı, ehli qıblanı kâfirge çıqarmaq yoq degen. Yani hepimiz ehli qıbla kim sayılır? Namaz qılğanlar, qıblaya baqıp namaz qılğanlar, ehli qıblanı kâfirge çıqarmaq yoq. Mufassir, yani tefsirciler, muhaddis, yani hadis alimleri, Olardan bir danesi, Celâleddin Suyuti degen böyle bir alim keçti. O ayta ki, musulmannı kâfirlikte ayıplağan adam onı öldürgeninen beraberdir. Kim? Bu tekfirçiler bilimsizligi ve din meselesinde ilim ve aqılnı degil de, belki is-duyğularınıñ ükümcü tutmaları neticesinde ayrı ayet kerimeleri ve hadis-i şeriflerini yañlış izaat etip, etken anda nasıldır hatalarını kösterip, iç bir şeriat esassız musulman adamlarnı kâfirge üküm eteler. Albuki, alimler aytqanı kibi, er bir küfür amelini yapqan kimse kâfir olıp qalmay. Ya da er bir günah işini yapqan kişi fasıq olıp qalmay. Çünki küfür sayılğan işni onıñ maiyetine yetmegen alda olğan bar, bilmeden yapqanlar bar. Bilip turıp qasten yapqanlar bar. Haram işniñ haramlığını añlağan alda qalbi ezilip, çaresizlikten yapqanlar bar. Onıñ haramlığını bilse de, elâl sayğanlar bar. Elbette, olarnıñ arasındaki farq pek büyük. Yani çeşit türlü haramlar yapqanlar, bilip turıp yapqanlar da bar, bilmeyip yapqanlar da bar, çaresiz yapqanlar da bar. Ehl-i sünnet ve cemaat küfür amelini yapqan olsa, musulmannıñ ona yapayatqan ameli küfür olğanını, ekenligini üccet onı tasdıqlayıp, açıq-aydın añlatmağance kâfir deyil. Üccetke nasıl amel etmek uquqı ise insannıñ ilim derecesine bağlı olur. Yani ilmi olmağan adam çoq şeyleri bilmey. İslâm şeriatında bu haram mı, elâl mı, amma yapa bile. Er kes yapa da men yapam. Onıñ içün onı añlatmaq pek büyük emiyet. Yapayatqan işi küfür amellerinden ekenini añlatqandan soñ da o günah işini yapqan bunı boynuna almadan öz nefsiniñ emirine barğan alda günah işini elâl saysa, ayet-hadislerni inkâr etse, ana şu vaqıtta o adam imandan çıqıp, küfür dairesine kire, Alla saqlasın. Amma ne zaman bunı öyle konkret olaraq haramı elâl, elâlı haram, namaz boşuna laflar, oraza olmaz, öyle bir o şeylerni söyledi o vaqıtta. Ya o hadis doğru degil, ya bu ayet doğru degil deyip öyle söylemegence, özü söyleyip tasdıqlamayıp da bunı netmegence, ona küfür deyil. Eger böyle al olsa da, öyle insanğa nasiat yapıla er halda. İkme ve yahşı laflarnen haq yolğa çağırıla. Aman onı kâfir dep etrafqa yayğara yapılmaz. Amma günah yapqan kişi madam ki onı elâl saymaz eken, asla kâfir olmay. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh musulman kişini bir günah yapqanda o günahını elâl saymasa, onı kâfirlikke çıqarılmaz dep. Maliki mezhep ulâmalarından imam Qurtubiy ayta, Kâfirlikte ayıplamaq tekfir, yani çoqluq rastkelgen havflı qapıdır. Bu qapınıñ ögünde ikmetli, aqıllı insanlar toqtar ve necat taparlar. Necat tapmaq ne güzeldir! Yani öyle bir tehlikeli qapıdır ki, aqılı olğan insan orada biraz toqtar, bu söz aytmadan ögünde. İman qalpte ola. Bir insannıñ qalbini bilmeden, qaysı bir iş içün aman kâfirge çıqarmadan muqayt olmaq lâzim. Aman kördiğinden bir haram iş, e, sen kâfir oldıñ demek biraz tehlikeli. Aksi alda, bu tamğa insannıñ özüne qaytıp, imandan ayırılması bir şey degil. Çünki yuqarıda ketirilgen hadis-i şeriflerde manası kâfir olmağan adam kâfirge çıqarğan kimseniñ özü küfürge tüşmesi añlatıla. Çünki Ayşe anamız da dedi, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem de dedi ki, yani bir adam maña kâfir degen olsa, o kâfir olmasa, demek o kâfir özüne qaytar. Bir rivayette kelgenine köre, Usama bin Zeyd radiyallahu anh, Lâ ilâhe illallah degen bir adamnı öldüre. O yerde musulman olıp, zekâtnı azırlağan da, ne oldursa da, zekât alıp kelemağan, Peyğamberimiz onı elçi etip yollağan vaqıt Usama bin Zeyd oraya kete, o da olarğa qarşı Lâ ilâhe illallah dep kele. Amma ona demeden başını kese onıñ. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ondan, Lâ ilâhe illallah dese de öldürdiñmi? dep soray. Usama o qorqqanından ayttı. Şunda o zat, aleyhisselâm, Sen onıñ qalbini yarıp kördiñmi? Sen onıñ qalbini yarıp kördiñmi? dep üç kere tekrarladı ve hattı tazeledi. Tekfirciler ve olarnıñ izlerinden ketkenler İslâmnı ve Qurannı añlatmaqta say ilim, ilimleri olmayıp, bir-eki ayetniñ böyle başqa tilde manalarını yazılğan nelerden alıp, yengil munasebetten em öz pis menfaatlarınıñ baqımına uymaq sebebinden pek ökünçli aqibetler ortağa çıqarmaqta. Ana şu saylıqtan, yani ilimsizlikten bir fıqhiy meselelerini bozıp telqin etmekteler. Olar içün ükümlarnıñ episi bir derece. Olar nazarında dünyanıñ turğan bitkeni sim-siya, faqat olar bem-beyaz. Onıñ içün bu şeylerde çoq saqt olayıq, cemaat. Yani Allahu Teala Ali İmran suresinde oquduğım o 103-nci ayetinde, Ve'tesimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku vezkuru ni'metallah. Hepsiñiz birlikte Allanıñ ipine, burada ip dep aytıla, ip yani Allanıñ Quran, ve lâ teferraqu vezkuru ni'meta, ve O, Allanıñ sizge yapqan nimetini aqlıñızda tüşüriñ, aleykum, siziñ üzeriñizde, iz kuntum a'dâ, bir-biriñize duşman ekensiz o zaman, Ellefe beyne qulûbikum, bir-birleriñizniñ qalpleriñizi, yürekleriñizi bir-birine mabetlik, nelik berdi. Feasbahtum bi ni'metihi, ve Onıñ nimeti sayesinde ihvanen, bir-biriñize ağa-qardaş kibi oldıñız, ve kuntum alâ şefâ hufretin. Ve öyle dibinde ateş yanğan bir yar ucuna barğan ediñiz. Endi ondan o yana ketseñiz, ateşe tüşecek ediñiz. Minna. Fenhastum minha kezalik. Fenhastum minha. Yani sizi o yerden qurtardı Allahu Teala. Bu din ni'meti. Bir-biriñize yaqın ağa-qardaş olıp, bir-biriñize ğarezleri toqtatıp, yani o yardan artta qayttıñız. Kezalik, aynı bunıñ kibi, yübeyyinullah, Allah añlata ki, leküm ayâti, kendi ayetlerini, leallekum tehtedûn, umulır ki, doğru yolğa ketesiñiz. Hadis-i şerifte de Peyğamberimiz de dey ki, Bu eki şeyni taşlap ketem sizge. Biri Quran, biri de menim hadisim. Kim de kim bulara sıqı saqınsa, iç yolunı şaşmarmaz. Onıñ içün günahsız adamnıñ qanını tökmek aramlığı, musulmannı kâfirge çıqarmaq ağır günah olğanını ve İslâm diyarından icret etmek caiz olmağanını er daim yaşlarğa üce deliller ve canlı misallernen añlatmamıznıñ faydası esapsızdır. Bunı yaşlarımıza güzel añlatmaq kerekmiz. Allahu Teala cümlemizni türlü fitne ve ihtilâflardan uzaq etip, Onıñ hidayetinden asla ayırmasın, yani doğru yoldan şaşırmasın. Milletimize amanlıq, beraberlik versin. Öz Vetanımızda Allağa 100.000 kere şükürler olsun ki, biz Nikolay vaqtında eñ bu Qırımda öyle halqımız serbest sayğan bir devir edi. Amma o vaqıtta da mına babalarıñızdan, dedeleriñizden eşitkendirsiñiz, köyde bir dene ya eki dene acı ya bar edi, ya yoq. Ve o adamlar başlarına sarıq baylap kete ediler, er kes küle edi şu adamğa. Amma bugün de yüzlernen acılar. Qaç yüzler, mına qaç senelerden berli. Yani bunı Allağa şükürler etmek kerek. Bir kimse bir tanesine sen namaz qılmaysıñ demedi. Burada qartlarnıñ aqılındadır degil. Bu 20 sene ögünde burada bir saf bir qaç dane qartlar bar edi. Bugün baqıñ camilerge adamlar tolu. Em yaşlar, gençler tolu. Bu da Allanıñ bir nimeti, yani bizi İslâmı yeniden yaşamağa bize öyle bir imkân berdi ve o imkândan biz faydalanmamız lazım. Ve bunı şükür etmeyip başqa türlü yollara ketsek, daa başqa türlü tehlikelere tüşmek mümkün. Onıñ içün Oraza tutmağa bir kimse bir şey demey. Oraza tutamız. Acılıqqa baramız, namazlarımızı qılamız. Hatta öyle onıñ içün bu şeylere şükür etip, aşırı ketmek. Er bir şey basamaq-basamaq. Biz isteymiz ki, mersim öyle çıqa ki, hemen bir kerekten dört-beş çaba atacaq. Amma ne deyler bizde? Bacağıñ yarım dey, basamaq-basamaq. Onıñ içün er bir işte sabırnen, yani evelki aytqanım kibi, bir adam eger bir günah işi yapa ise ve bir küfür iş söyley ise, onı qolaynen, güzel-güzel añlatıp, aman kâfir deyip yayğara qoparıp olmaq, bu şeyler aytmaq çoq doğru degil, dinimiz de razı degil. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde de demin oqudım, añlatamız ki, onıñ içün Allah milletimize birlik, amanlıq, dinimize inkişaf bersin, balalarımızı İslâm terbiyasında oqutıp, ileride bize o balalar da bize hatıra bir dua yapacaq balalarımız da İnşallah, olarnı yetiştirmege Alla nasip eylesin. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun, ve selamun alel murselin, velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala el-Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina s-sıratal mustaqîm.